Nir malä kɛ nhiam, bia kä mal kä Nuer Online TV kɛ nhiam. Go̱rɛ jɛn wä dee yɛ ner ko can gua̱th mɛ can jɛ cop. Rɛy wecdan kä Gambela, rik tin kɔn tin jɛ kɛ thi̱n kɛ rik ti di̱t, banɛ ruac kɛ kui̱ pi̱i̱ni kä Gambela. Cu jɛ dan cu nyaakɛ jɛ kɛ kɔr runi ti ŋuan kɛ kui̱ pi̱i̱ni. Ni ciaŋ la jalat kɛn ɣöö bi pi̱w bikɛ te thi̱n kiɛ pi̱w bakɛ jaat ti wanɔ kä Gambela. Duŋdɛ ɣöö la ŋotdɛ thilɛ gua̱a̱th mi la̱tkɛ kɛ jɛ. Bä yɛ nyuɔth thur ni ti̱ti̱ ko bia kulɛ ŋa̱c jɛn mɛn da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ bä kulɛ ruac kɛ kui̱dɛ. Thur ni ti̱ti̱ kɛ nɛ kɔn kiɛ ciɛ mani kɔn rɛy wec kä Gambela tin jom kiɛ jɛ kɛ pi̱w kä jiw. Kɛn ti̱ti̱ni ti gui̱i̱n kɛ ti̱ni kɛn guäthin kɔn tin ti pi̱w tekɛ thi̱n. Ɛnɔ. Banɛ ŋa̱t dee guic kɛɛl. Gua̱a̱th ɛmɛ mi kɛn kɔn kä mɛ nhiam. Ala jiw la ja tɛtkɛ. Ɛnɔ. Bi nar in moc kɛ yom kiɛ kɛ tin kɔn tin dee pi̱w dee kä jɔm kɛ jɛ. Ci mi nɛn yɛn ɛmɔ tɔ̱tɔ̱ kɛn puɔlɔn kɔn in math kɛ pi̱w pi̱kiɛn kä Gambela, rɛy kä Gambela. Ɛnɔ. Kɛn ciɛ mani kɔn in kɔn te rɛy kä Gambela kɛ tɔ̱tɔ̱ tin kɔn tin cuc kɛ kui̱ pi̱i̱ni ca pi̱w ca kɛ jek. Kɛn puɔl tin kɔn in math kɛ pi̱th tin kɛ tɔ̱tɔ̱ ni. Ti̱ti̱ kɛn muɔl tin kɔn la muɔl tin kua pi̱w lɛ la nuŋ kɛ kɛ. Ɛn tin kɔn mi dɔŋ mi ji̱ ram mi tekɛ yio̱w. Ɛnɔ bi muɔl bi jɛ cɔl kɛ yio̱w kä Gambela. Bɛ pi̱w bɛ kɔ jɔm yiër bɛ kul nuŋ gua̱thdan ti Nuäär thi̱n. Ɛnɔ, ba kɛ kulɛ bɛ kɔk ɛ muul ɛnɔ mɔ. Kɛn itin kɔn tin dɔŋ ti thiek dhorkiɛn kɛ mani tin tekɛ pi̱w. La kɛn tɛn jiw kɔ dɔŋ thilɛ jɛ yio̱w bɛnɛ. Ɛnɔ, bi jiw ba jɛ tɛt ba pi̱w tɔ ba kulɛ math. Ɛ jɛ nɛn yɛn ɛmɔ kɛ ta̱a̱ dan ɛn cieŋ nakä jɛ kɛ kui̱ pi̱i̱ni kiɛ dak pi̱i̱ni kä Gambela. Ɛnɔ. Ci mi nɛn yɛn ɛmɔ gua̱a̱th ɛmɔ la jal yɛpɛ kɛ thäp ɛn jiw ko bi naath bikɛ jiɔm kä naath ŋuana. Duŋ pi̱i̱ni kä Gambela ɛ kɛl mi bec bec. Kuanɛ ben kä mi na lat kɔn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ jɛn kui̱ pi̱i̱ni kä Gambela. Gambela ɛ rɛy mi di̱i̱t, jɛn ɛ one of the state kä Ethiopia mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ce̱tkɛ wi̱i̱ tin kɔ̱kiɛn. Gambela tëëkɛ ti gɔw ti te thi̱n, tin gɔw ti te thi̱n Gambela jɛn tëëkɛ yiër cɔal kɛ Baro River kiɛ Nile River, min cɔal kɛ Sobat River. Ala ɣöö jɛn tëëkɛ kuak diaal, tëëkɛ resource ni. Ɛn dhɔrdan ti Nuäärä thi̱n tëëkɛ kɛ thok yiër bäni. Duŋdɛ ɣöö tëëkɛ kath ɛlɔ̱ŋ nanɛ mɛ nɛy tin kɔn tin te jɔk kä New Land wä kui̱c mi kä pɛm New Land in di̱i̱t. La ka gɔth ni tekä mi cɔal kɛ Salam Safar. Na ko kɛn area ni ca muc kɛ ciöt ti ciöt buny. Ŋäc kɔn ɛ Nuäri ci kɛn mal a nhɔk ni dɔŋ bi kɛn cɔl kɛ ciöt Nuäri, lakin ka cɔl kɛ ciöt tin kɔn la ciöt buny. Ɛnɔ. Mɔ jɔk kui̱c mi kɛ liw, dhɔrdan ti Nuäri thi̱n, thil pi̱w jɛ nɛn yɛn mɔ kä jom na kä kɛn jiɛwn in kɔn in pay kɔn kɛn nɛn. Ɛnɔ. Kɛ kɔr gua̱th mi bär, la gaat Nuäär lɛ kɛn ruac ɛn ɣöö ɛŋu mi thilɛ pi̱w kiɛ ma thuri pi̱w, ma thuri ɛŋu thilɛ kɛ jɛ mɔ. Ɛnɔ, la jalat kɛ ni ciaŋ priority nhiam kä kumɛ ɣöö bɛ service nan in go̱r kɛ community ɛmɔ bɛ jɛ rialikä. Duŋni ɣöö cɛ kɛn kɛ run diaal ti cäŋ mɛ la na wiee nööŋɛ pi̱w, go̱o̱rkɛ pi̱w community, ɛnɔ community cu jɛ näk rɛwɛ te Baro thi̱n, ci kumɛ cɛ ja, ci kɛn la lɛt. Gambela tëëkɛ ti cɔalɛ kɛbɛlɛni kiɛ dhor ti ca da̱a̱k. Kɛn kɛbɛl tɔ̱tɔ̱, la ti bär kɛ kɛbɛlɛni, ti Nuäri kɛ kɛbɛlɛni kɛn bä kä ti buny kɛ kɛbɛlɛni, mat kɛ tha̱a̱ŋ kɛbɛlɛni bä ni rɛy wec. Ɛnɔ. Ala pi̱w ni ciaŋ ko ni ti kɔn ti rɛy lɛn tɔ̱tɔ̱ kɛ bär, Bär la kɛn Nuɛri a moc kɛ bo̱ŋ rɛc. Kui̱c dan ti pi̱w thi̱n kui̱ bär kɛnɛ kui̱ buny. Kui̱c bikɛ Nuɛri mɛ ca päl wal. Ɛnɔ. Kɛn thok ma thur kä bä tëë kui̱c ɛmɛ ɛ la gua̱dan kua pi̱w lɛ duac rɛy wec kɛ jɛ. Tëë kɛ mi cɔal Bia Hotel kɛ Gambela. Tëë kui̱c dan tekɛ New Land. Tëë kɛ min cɔal kɛ Ethiopia Hotel kɛ gua̱th dan te mi ca cɔal Gambela kiɛ Bar Hotel. Bar Hotel. Ci na mɔ cɛ kɛn la na ruac thi̱n ba guic ni wä thilɛ luɔt. La duŋ pi̱ni kä Nuɛr guic ni wä thilɛ luɔt. Kä ŋa̱ckɛ jɛ ni wä ni ciaŋ pi̱w tin kɔn tin jiäk ti math kɛ Nuɛr mocɛ kɛ juath. Ce̱tkɛ typhoid, ce̱tkɛ juath kɔ̱kiɛn kɔn ti dee raan moc kɛ riɛk. Kɛ kɛn math kɛ mɔni. Kɛ ɣöö ci kumɛ cɛ kɛn thilɛ service mi thopɛ kä Nuɛri tin tekɛ New Land. A cäŋ mɛn ti kɛn kɛ gɔ̱a̱r, ti kɛn kɛ kua̱r, ti kɛn kɛ bo̱o̱th dit ti dɔ̱ŋ dee ti ti di kɛn rial kɛ ŋuɔ̱t thilɛ mi lät kɛnɛ. Thilɛ mi gɔaa mi lat kɛ thi̱n. Ɛnɔ. Mi ci na wä ruac na kɛ ta̱a̱ kɛ wä cuc na kɛ kui̱ rɛw lo thilɛ pi̱t math kɛ community. Ɛnɔ, bi nɛy tin kɔn ti tekɛ lua̱ŋ, bi kɛn guic ɛn ɣöö mi jiɛɛk ca kɛ lat jɔ̱ɔ̱r kiɛ ca kɛ expose. Kä jɛn ɔ cuc na. Mi guic ɛn ɛmɛ dee jɛ kulɛ lɛl di. Gaat Nuɛri kɔn tekɛ Gambela. Mi cuc na ni ciaŋ kä lat kɛ jɛ ni ciaŋ lat kɛ jɛ naan ɣöö cuc na. Ba mɛni nɛy, bikɛ wänkiɛn bi kɛn kɛ lɛp kɛn itin kɔn ti la bo̱o̱th. Bo̱o̱th dee kɛ rɛw mɛ dee kɛn woc. La ma thur dee kɛ lat ko ma thur thiɛk latdiɛn, service mu kä kumɛ nyɔk kɛn ma thur cakɛ jɔm ba. Ma thur jɔm kɛ kɛ yio̱w. Cäŋ ci service ca jɛ ku naŋ kä jɛn area mɔni ki gua̱th mɔ rɛy gua̱th mɔ. Nɔ ca wä jɔm baŋ ni tin kɔn di thi̱n jɔm kɛ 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 yio̱w cɛ mi naan cɛ lar yɛ. Thilɛ service duŋ kum mi lat mi ka̱n kɛ baŋ thilɛ jɛ. Duŋ ni ɣöö ɛ tiɛli jɛn rɛy kumɛ kä ɛ jɛn mɔ ca ti cakɛ lät ɔni. 'Cause ti tiɛl ti thi̱n. Nuɛri all the service tin kɔn dee kam kɛ tin kam kɛ nɛy diaal kɔ Gambela kä do̱r rɛy Gambela ca käm Nuɛri. Kɔ Nuɛri ɛ wa thokdiɛn kɔcɛ ci kɛn ruac, you know. Bi mɛn Nuɛri in kɔn dɔ̱ŋ thil power, 'cause nɛy ti kɔn tekɛ lät rɛy kumɛ kä Gambela, tha̱a̱ŋ in ci kɛn mäth kɛ pi̱w tɔ̱nɛ. Kä ci kɛn mäth bä kɛ pi̱w ma thurkä, math kɛn i̱ pi̱w island la pi̱w kɔn la kɔakni kɛ kɛ thuk. Ɛnɔ. Cäŋ ni kuanɛ cam bä ŋäc yɛn ni wä kɛ different. Duŋni wä mäth kɛ kɛ thuk ci kɛn mäth kä ŋa̱t. Ɛ lo̱ math kɛn pi̱w island. Ala ji̱ raan mi ci cuc, duɔ̱ɔ̱pdiɛn dɔ̱ŋ deri situation deri jɛ kap cuɔ̱ŋ jɛ mɔ. Kɛ ɣöö ji̱n ci cuc ma you don't care. You know, thilɛ ci diɛɛr kɛ raradiɛn. La raan a go̱o̱r bɛ ti gɔɔ bɛ kɛ jek la ji̱n. Ji̱n mi pi̱i̱th puɔ̱nydu, you know, la ji̱n kä ruaadu. Ci diɛɛr kɛ community dan kuth ruac la ji̱n. Duɔ̱ɔ̱pdiɛn guic jɛ jɛn ɣöö dee wä nhiam kɛ jɛ. Go̱o̱ny jɛ ɣöö a ɛn tekɛ mi gɔaa. The same thing goes, cäŋ cɛ moc raan juɔc bä dɔ̱ŋ ca bä te duel wal. Dɔ̱ŋ ba jɛ naŋ wecdädiɛn, bɛ duel wal bɛ jɛ wä go̱r thi̱n. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ ci kɛn kim ni kɔn te rɛy wec ɛmɔ, ci kɛ ŋäth kä kɛ nɛɛku. Ɛn duŋ pi̱i̱ni ni mɛm lat kɔn ɛn tämɛ, cɛ cop gua̱a̱th mi cɔɔl a lut. Nikɛ kɛn kua̱ri kɔn te cɛ wä cu mɛn kua̱ri jɔak a pay woc ɛni. Ɛnɔ, ɛ jɛn ɛmɛ lat kɛ kui̱diɛn ɔ pi̱w ɛŋu mi ca tap water kiɛ pi̱w ti ŋɔl pi̱w ma thur ɛŋu mi ca rial kɛ jɛ. Ko dee juey tin kɔn in jɛ kɛ community kiɛ pi̱w ti gɔw go̱o̱r kɛ community dee kɛn kɛ jɛ. Ɛnɔ ni mɔ mi ca lat kɛ gua̱th mi bɛr. Duŋni ɣöö cɛ ŋot, tëk kɛ diw. Ɛ jɛn mi kuayɛ lɛ go̱r ni tämɛ ni ɣöö dee jɛ jiac nhial ɛ nyɔk ko dee jɛ liŋ ni ri kɔn tekɛ lua̱ŋ. Lua̱ŋ tëë nhial ko tëë fan tëë thi̱n ala Nuääri mi dɔ̱ŋ ɛ duŋ raan ɛn ɛmɔ ci na diaal diɛɛr. Cɛn dee diɛɛr kä ci dee diɛɛr bä kɛ tin kɔn lät kɛn kɛ. Duŋni ala tin cam kɛ rɛy wec ni ti kɔn ti nhiam cam kɛ kɛ ciöt Nuääri tin kɔn te Gambela. Mi nyuɔ̱n ɣöö ɛn mi bee ɛn fan ca nöŋ kɛ kui̱ community kɛ, ɛ duŋ community kɛ ci duŋ raan. Thop kɛ jɛ kɛ walɛ ni community kɛ. Kɛ community jɛn guɔdan kua yio̱w lɛ jek thi̱n, jɛn guɔdan kua kuɛn lɛ jek thi̱n, jɛn ta̱a̱dan ɛn kua community lɛ la lat kɛ ni ɣöö yio̱w ti nöŋ kɛ kui̱ community kɛ. Mɛn bɛt jɛn ti la bee la guic ni ɣöö dɔ̱ŋ ɣöö kam ni kɛ kumɛ. No, kam ni kɛ community. Bi service bɛ wä rɛy community kä kɛ community bɛ tëk. Kɛ community pa̱nydɛ kɛn itin kɔn in kulɛ lɛl bä rɛy kumɛ kä bänɛ. Duŋni ɣöö cɛ kɛn ca jɛ lɛt lɛt. Ɛ jɛn duɔɔpdan ɛn cuc na kɛ jɛ, kɛ kui̱ rɛw gua̱a̱th ɛmɛ. Mɛn kualɛ thiec gua̱a̱th ɛmɛ, wä nɛnɛ. Ɛ nɛy, bi New Land bɛ tekɛ ma thuri mɔ, ko ci naath ci kɛn bi lɛ cuc kɛ rɛw, kiɛ ci kɛn bi lɛ jiɔm kä jiɛwni ti̱ti̱ni. Dee raan dee jiɔm kä jiɛw mi go̱o̱rɛ jɛ, duŋni ɣöö nɛy ti, Cak thili duɔ̱ɔ̱r la tap water ni rɛy rɛ̈ɛ̈k puɔ̱ny cak thili jɛ niw lan kɛɛliw. Ɛn tha̱a̱ŋ dho̱r dɔ̱ŋ ram mi tekɛ dɔ̱ŋ ram mi kuäär kiɛ mi luäŋ rɔɔd jɛn dɔ̱ŋ bi dhɔr bɛ tekɛ gua̱a̱ pi̱i̱ni mɔnɛ. Ɛnɔ. Cu nɛy ti̱ti̱ la Nuäär ti̱ti̱ kä Gambela thilɛ kɛ access kɛ jɛn kɛ tap water kɛ ca pi̱w ma thurkä ca kɛ no̱o̱ŋ kɛ niw lan gua̱dan tekɛ thi̱n. Ci kumɛ kɛ naŋ. Mɛn jɛn gua̱th ɛmɛ ci ŋa̱t kɛ ruaadɛ, ci duŋ pi̱n kɛ ruaadɛ. Mɛn karabɛ bä puɔ̱ny karabɛ puɔ̱nydɛ thilɛ jɛ kɛ niw lan. Thilɛ jɛ wuk kui̱c mi. Cäŋ ci tem tɔt i̱ tuɔ̱ŋ jɛn ci buny in kɔn la duɔl la̱t ci kɛn a lät puɔ̱ny buny la gaŋ ni kɛn. Cän weri kɔn dee la la̱t kä karab cän dee lan kä Gambela kɛ ni ti mɔ la ŋɛɛny cäŋ ji̱ wä ran wä lɛn nɛmɛ. Ala very simple thing, normal thing. Bɛ ŋɛɛny kɛ ji̱. Yɔ mi ciɛn wä lat yɛn cɛ thuɔ̱k ba i̱ kuet duer. Kä jɛn ɛ latdɛ ɛ service dɛ luäk ni community kä kui̱c mɛn daan ɛn lätdɛ. Alo mɛn cä ŋa̱c rɛy Nuäärä Gambela ni diaal ŋɛɛny kɛ mi ci tekɛ power nɛn cɛ thuɔ̱k. Bi gui̱ny jɛn ɣöö ɛ ji̱ ram thil mi bi tuŋdu la gɔk. Ɛ bi cu tekɛ lua̱ŋ mi di̱i̱t, you don't care about ni ri kɔn in di pinydu. Jɛn daanɛ cɛ nɛn. Ala duŋ kar wä Gambela ɛ riɛŋ mi di̱i̱t. Go̱o̱rɛ jɛ service ɛn ba jɛ thop. Gua̱a̱ni bia tekɛ mal banɛ jɛ kɛ cäŋ rɔ diɛn. Bye bye.